Ori aha TV West nakwakira omu makuru agacencire amaziina ni Mbabazi Charity kandi nyine Lois Gava. Eriizooba ebiro ni 19 by'okwakataano 2026 kandi eshaaha n'eibiri ez'omwebazyo. Nitwija kubanza twabahisyaho ebyija aha mutwe kandi kuturagarukye nitwija kubahisyaho amakuru agacencwire omu bwijwire. Emitwe y'amakuru neekuhikibwaho. Refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Omu gacencwire ekiro eki, abahereire eitaka eri gavumenti erikuza kutamu fakitore y'obutare nibetomboita omuri Rubanda. Omwanya n'ogwaitu, twine kuba turagugambaho nk'ogwa bashwenkuru. Kooti ejururwamu emishango yaatandika n'ey'okuhurira emanja 29 omuri Mbarara. Aba European Union bahaireyo miriyoni munaana za Euro okurwanisa oburwaire bwa Ebola omu Uganda, Hoima City. Kandi tukongera kuterera abantu akaire kanu twikare turi bulindaara. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho. Refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Mbabazi Charity na Lois Gava aga n'amakuru agacencwire omu bwijwire. Kooti ejururwamu emanja omu Uganda yatandika kuhurira emanja ezirikuhika 29 kandi egi neija kuba neshutama aha kitebe ekya kooti enkuru aha omuri Mbarara. Omushaki waitu w'amakuru aine ebirikukiraho. Emishango eriyo neejurirwa harimu ey'obwitsi 15, ey'okutooroboza ikumi, ogw'okwibisa embundu n'ebindi bikwato gumwe, ogw'okuhamba gumwe hamwe n'ezindi manja. Emishango egi bakama baayo bakaheebwa ebiheneso kooti enkuru kandi omu biheneso ebyo harimu okumara emyaka erikurenga omuri ikumi, abandi 20 nangwa n'abandi 40 omu kihome. Aha mukoro gw'okwiguraho kooti egi, omuramuzi wa kooti ejurirwamu Geoffrey Kiryabwire yaashaba abantu kwemanyiiza enkora y'okugarukana ninga okumara enshonga kitaka. But the reality is someone has not paid somebody else's debt, you know, but it is obtaining money by false pretense. You're clogging our system. If someone has not paid the other, you say, you take that and, and, and the matter is about 5 million shillings. You say, you go to small claims court. You can report it and divert to the what? To the small claims court. As the Kisanja was said to be a Kisanja of not sleeping, we are also not going to sleep at this session. Hear the appeals during the day, write the decisions in the night. So we are here to live to the expectations of the people of this country. What we notice is that the majority of the matters we are going to deal with are murder cases. Looks like Mbarara is known for killing people. Because every time I come for a session here, the largest number of appeals is on murder. I don't know why it has not been taken over. My lords, Mbarara needs your service. Justice delivery is one of the cornerstones of a successful nation, and you represent that ethos this day. Ori omuhwezi wa RCC wa Mbarara yayoreka okukwatwaho ahabw'emishango kuruga omu bantu ba kafuna. And challenges enyingi ziruga omu money lenders and government. And really, it is a big challenge. We have challenges. And the president is strictly against the governors and money lenders. But you, magistrates, you don't help us. I wonder, why do you receive complaints from one person? It is what we call friendly government. Friendly government. Where you say, I have given money without interest. But why do you give more money? Are you a bank? And even bank, I don't even give free money. Mainly on cattle theft. We have a challenge of cattle thefts, domestic violence. That one is a challenge of our time, which you have to know, but we are really grappling with it as police. Then crimes related to young people. Free things, marijuana smoking, things that rotate around that. Emanja zoona 29 n'ez'okuhurirwa abaramuzi ba kooti ejurirwamu barikuhika bashatu. Aba barimu Cheborion Barishaki, Oscar John Kika na Stella Aribateese kandi n'ey'okumara ebiro bishatu. Gashakwa Edson Kinene. Webare Edson Kinene. Abatuura abahereire eitaka eririkwingana hectares 21 n'okushobamu eririkushangwa omu kyaro eky'omu Rukoro, Nyarurambi Ward, Rubanda Town Council, Rubanda District niboreka obutashemererwa ngu n'obu gavumenti eriyo neeza kwombeka fakitore y'obutare kyete Iron Ore omu mwanya ogu abantu abatagwineho kakwate nibo erikuza kukaita. Enka omuntu agira ki? Abatuura abarengyere 250 abarikwegaitira omu kibiina kyabo ekya Nyarurambi Nyakabingo Bahingi Bariisa Kweterana Group nibagira ngu batwire nibeyambisa eitaka eri kumara obwire bwingi beitu gavumenti egiire kuritamu fakitore y'obutare ningashi Iron Ore harebekaho guruupu endiijo y'abariisa abarikweyeterera omwanya ogu. Okurugiirira ahari Moses Nuwomugabe orikwebembera abantu aba, naagira ngu omwanya ogu bakagushangamu baishenkuru baabo barikukoreramu eby'obuhingi n'oburiisa beitu kwiha obwe batwire nibaryeyambisa ngu kandi nibashasha munonga okushanga ngu abantu barugire aheeru bariyo nibenda kuganyirwamu. Abantu abareeta ngu n'abariisa bataineho. Kandi nimumanya itwe abehinguririizeho baashwenkuru baitu nibo bagira ki? Nibo baritsigire. Twayenda ngu ngu twaba turahinga tusibikemu ente, twabaga turahinga ente zibe ziragira ki? Ziraryamu. Abo bantu abo abu barikugamba abu turikwoza nabo n'abariisa kusha. Nimwe naarikurisiza, ndahingamu kandi n'abaana bangye ndababoneramu ka school fees. Nimwe naarikugiiha. Mbwenu kiri kunshasha kureba nka hati barikugira ngu barikutwara orukoro, abaana bangye arimwe naarikubarisiza. Obu hati tinyine n'ah'okubatooza, baaba baarutwere tinyine ah'okubata. Priscilla Mukamagaba Nyakusinga, omwe omu batuura, naagira ngu kibasaasa okureeba ngu bariyo nibatsigwa enyima omu nteekateeka zoona ezirikugyenda omu maisho. Haza orukoro omu rukiga nirwo amarisizo. Omuntu yaaba arahinga hariya araba ararisa na munuya. Mbwenu bari bantu bo abaijire kwenda ngu barutwake bakaija ngu n'abariisa. N'obu barikururiisamu tiruri ogwabo. Nk'oku wari waaja kupangisa enju y'omuntu okashuba okagyenda. Mbwenu twagaruka enyima abo ni nk'abapangisa. Eitaka eri ekinashasha munonga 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 taata aziikirwe shwenkuru aziikirwe hari mwene tata wetu aziikirwe hari amaka gangye reeba ngagari mbwenu harugaho abantu ba Kampala bahurira ngu factory yenda kwija hanuya ngu barenda akasente itwe abantu bizi ngu eri itaka ryona orukoro rwaitu nitwarusigire nkoku nagamba aba bantu itaka ryarire ryabo. Aba baajumirira n'abeebembezi b'ekyanga kya Rubanda kuhunama kandi obwo enshonga ezi ziriyo nizeyongyera kuranda. Nka nyine amatsiko ndateekateeka ngu nk'omwebembezi w'abantu, omuntu oreebembera nanka the whole district, kyobaire kiramwanguhira munonga kureeba ngu egi nshonga nk'egi niwe yobaire aragiijuramu abantu embaju zoona akazita hamwe, akazishitamiisa, akatwereka ngu turi bamwe then tukakora ekintu kiragira ki, kirarugamu tukakora ekintu kimwe. Egyo compensation ekayamba buri omwe abu kirakwataho omuri ogu mwanya. So tukahika mu ofiisi ye nyowe natangaara n'okutangara. Yatwereka ngu itwe abasayiningiire nanka district, district eraza kutunga nanka ekyapa. Ti orashusha ngu taratubaziremu n'obwengye. Twagambaho na Chairman wa disiturikiti ya Rubanda Stephen Kasyata beitu kandi we yahabura abantu abo kweguuta aha guruupu endiijo ey'abariisa abaatwire disiturikiti omu kooti obu eba yaabwine ekyapa ky'eitaka eri bakagisinga ekyatumire kooti yaashazamu ekyapa eki. Mbwenu abo baturagye ekiri nangwa ekirikubateganiisa barikugamba barendaga akasente. Kwonka eki baine kukora, amagezi agu ndabahabura n'okugira ngu bashutame n'abariisa abashitsingire omushango, baamara kubaronda bababone, bashutame nabo. Kwonka bareke kuba abeebembezi bareke kubahushiisa. In fact, naahurira barikugambamu ebintu eby'okugira Ngu itwe turaruga oku, ngu itwe turaruga oku. Ndenda kubatwara mu kooti for defamation and segregation, ndaza kubahababira. Gavumenti ya Uganda obwahati eri omu nteekateeka z'okwombeka fakitore y'obutare ningashi iron ore omu kyanga kya Rubanda kandi okurugiirira aha beebembezi, omwanya ogu nigwo guhikire. Manywa nka Robert Borekwa. Abatuura na Chairman LC1 waabo omuri Buyanja Rukungiri nibagira ngu bakagwerwa akagwe obu baatunga amakuru ngu hariho orikwenda kubahambaho eitaka ryabo eri bamazireho emyaka n'emyaka barikuriisizamu otaireho n'okuhingamu. Abarikukoresa eitaka eri baine obuhinza mitima kuhurira ngu omuntu omwe naija kuritwara obwo ririkureeberera abantu amaka gahikire 500. Abakaikuru nibahinga omu, eminyeeto nibahinga omu, abariisa nibariisa omu, bashomesa abaana, itwe tushomeise abaana n'abamwe bariyo nibaheza ahabw'eitaka eri mpaha kushanga nituriisamu, ente tukaziguza tukaihamu fiizi y'abaana. Kwija tukiba turi aho tukareba omuntu yaija naagira ngu we eitaka n'erye twaza nawe omu kooti, kooti twasinga omurundi gw'okubanza ku twaza omu murundi gwa kabiri kooti yaatureeba yatugira ngu baatusinga twija twaza omu court of appeal ku twahikayo ngu appeal yaitu baagisinga. Eitaka kandi eryo eitaka rikatworora kumara emyaka yoona kwiha omu nitukura. Eryo eitaka nimwo twabaire nituriisa, nimwo twabaire nituhinga, n'abaana baitu barimu nibarikoresa, n'abazaire baitu barimu nibarikoresa, mbwenu orikurikereminga weena naaba ari omu kindi. Babeebembezi b'ekyanga eki bagizire ngu ekirikubatangaza munonga n'okushanga ngu omuntu orikwenda kutwara eitaka eri tarikumanya n'ensharo zaryo. Ahabw'okuba tibakwija kutunyaga eitaka eri nitugira ki? Tureebe. Mwahurira omuzeeyi ogwo aine emyaka 91, 91 na n'ishe akamugira ki? Akamutsiga aha. Almost emyaka nka igana eitaka eri ririkubaasa kubenefitinga abantu abo. Wahurira n'abarwandeho bakuronda ebyapa kurugiirira oku waaba nooreeba ebihandiiko ebyo n'abamwe n'okubaho tibakigizire ki. Nangwa n'ogwo oriyo nayenda kuritwara hati aizire nyimwazo tarikumanya nangwa n'ensharo z'eitaka ahu zigizire ki. Na waamubuuza oti torikuryatana nawe tarikugira ki. It is on record 1971 owabaire ari chairman waitu family bakabakora so nka mutahi nitushasha munonga. We rdc ahabwa disiturikiti ya Rukungiri Brown Kikanshemeza kandi nawe ohikire omu mwanya ogu ahumuriize abatuura ku hatariho omuntu weena oraababingye aha itaka ngu ahabw'okuba hatariho ebiragiro ebyateirweho omukuru w'eihanga. Kusingaga omushango omu kooti. Ebyo eby'okutwara amahe, kutwara emundu kugira kuzitwarira abantu ba buri kiro, ebyo Purezidenti takigira ata? Takibyenda. Yaagamba na Chief Justice orakurira abaramuzi boona, yaazana n'omu b'ebiragiro yaataho amateeka. Hati for example, ogu n'obu araabe yaasingire omushango gwe aine judgement ye, Tayine obushoboorozi bw'okwija aha mu kasheeshe na n'emundu ngu imwe muruge aha muremwe kugira muta ngu muruge mu itaka. Nka mukama waitu RDC oku yayakigambe kugira ngu wagira ngu eki washobya naitwe nibatukoraho oku yagira ati nobody is above the what? Nobody is above the law so muriho omu mateeka kandi nimbashaba mukuratire amagira ki? Mukuratire amateeka mutakaza kurwandangana mutakaza kureeta emihoro mutakaza kureeta za empango mukatandika kurwanagana. Eitaka ririho land is a fixed asset and it cannot move anywhere. Tugambireho na Robert Borekwa ow'abatuura barikujunaana ngu nayenda kubabinga omu itaka turikurabira aha simu kandi ebi nibyo atugambiire. But one thing I can tell you that there is a court case, it has been decided at the High Court in 2018 by the resident judge of Kabale called Moses Kaumi Kazibwe 2018. They went to the Court of Appeal. The Court of Appeal made a decision, I think, in November on 11th, and the, the people who were in that Court of Appeal were Flavian Zija, Sekana, Judge Sekana, and Judge Mshibi. That's all I can tell you. Eitaka eri niringana hiika kyenda kandi amaka garikuhika 500 nigo geerarikiriire embeera yaaheza kuguma nk'oku eri. Gashakwa Dan Basibye. Webare Dan Basibye. Omushaija w'emyaka 28 n'omukazi w'emyaka 19 omu disiturikiti ya Kagadi bashobangirirwe bwanyima y'okuzaara omwana oine oburwaire bw'omutima kandi obwahati nibeetenga obuhwezi kugira ngu babaase kuraguriza omwana ogu. Amanya Mark Dickson ow'emyaka 28 hamwe n'omukazi we Katusiime Catherine ow'emyaka 19 abatuura ba Rutete West omuri Rutete Ward, Tauni Kanso ya Rutete omu disiturikiti ya Kagadi nibo bashobangiriirwe bwanyima y'okuzaara omwereere orwaire omutima. Omwereere ogu akazaarwa ahari Kibanza ky'okwezi kwa kataano omwaka ogu ah'eirwariro erikuru erya Kagadi District General Hospital bwanyima ya nyina kushemezibwa. Dickson naagira ngu omwana ogu bwanyima y'okuzaarwa akagira amagara makye munonga nikwo kumutaha oxygen baine amatsiko ngu naaza kuba gye. Nkareeta omukazi wangye Kagadi Hospital ahikire kuzaara tukaija hanu ebiro 29 then ku yahikireho tiyabaasa kuzaara gye kyakana yaaba ow'okushemeza ku baagiire kumushemeza bashanga omusaayi ainemu mukye baabanza baamuteekamu omusaayi then ekyakataano ku baamushemeize Ebintu nangwa byatambura gye, then ku bwaba burikushesha kyamukaaga ebiro bibiri, omwana yaaba kubi bamuteeka aha oxygen, then nyina yaguma nafuna obujanjabi n'omwana ku arikufunaga obujanjabi, then ku baareebire omwana bakaba barikusuubira kuba aruhire ainemu n'omushwijo, ku baabijanjabire baareeba ngu obundi arabaasa kuba yaatereera, ku baaherize kumuha oxygen akamara edakiika 40 gonka yaakora ki, yaahinduka omubiri yaakaba. Mark naagira ngu beitu omwereere ogwo ku baamwihire aha oxygen embeera yaaba mbi nikwo kumukyebera bakashanga arwaire omutima kandi sente ezirikwetengyesa ni nyingi munonga. Baashaba kugira ngu bashube bongyere kukora ki? Kumwekyebeza kumanya munda abaire ki? Kuza kumushanga bashanga arwaire ki? Omutima. Hati baatugamba nti barikuza kuturufaringa Murago. Then ku naagyezaho kusohoka kubuuza Ebirakwatagana ahari Murago nashanga nti sente zibarikushaba ni nyingi munonga just na transportation yonka so niho nandagambira egi twahisa mu week yakabiri tukuza kukwata week yakashatu tukyari Kagadi hospital omukazi we akaterera nangwa nomwana obwire obu barikumuteganisa bumwe bukaterera kyonka ahabwokugira ngu nekizibu kyomutima takataaha ahabwokuba takahisa. Kahumuza Harriet, omushaho orikukora omu Neonatal Intensive Care Unit ahari Kagadi District General Hospital, Naagira ngu oburwaire bw'omwereere ogu nibumanywa nka congenital heart defect. Otwamureetsire kunu omu NICU twamuteeka aha oxygen, twamujanjaba n'emibazi eitu ei tubaha antibiotics, buri kimwe kyona twakikora kuruga ekiro ei yazairwe kibanza ari mu NICU kunu. Otwaboine embeera etakuhinduke ari aha oxygen tukujanjaba omwana takuhinduka, Dokita Kagwa yakora ki yareviewingaho omwana onu niyo yadiagnoizingire ki aine congenital heart defect. Okurugiirira ahari Amanya Mark, nibwo abaire yaataaha omu bushwere aine amatsiko g'okwombeka beitu nikwo kuhikira omu kizibu nk'eki. Ogu obwahati naashaba abanyambabazi okumuhwera. Abashaho bo ku baagirizeho kwenda kungambira nk'oku birabaasa kutambura, bantandikiire aha motoka bangira ngu ekikye Nanka ambulance kuruga hanu ijuka aine kugyendera mu ambulance aine oxygen bangira ngu neba nenywa litre kyenda then ku ngiire kubarabaramu roughly nashanga ekyo erikwata 5600 then bangira ngu kandi naza kukamura ngu nyine kugyenda mpamire ahabw'enshonga nibaza kwenda kusoka kweyongyera kumukyebeza kukakasa kwe burwaire ki bw'omutima obwagwire obutuufu then bangira ngu ekikye Nandikuza nka Murago kutandikira ahari Murago eki nyine kubagyenda nyine million nka itano nikwo ebyo byamara kudanka then ngu bashanga ari owokushemeza zikwate million ashatu nokugaruka ahiguru nti barasa nokurema bakansindika nkahe aheru. Omuka titwine nk'oku turikwebaasa, reero nitubashaba abaine akakye n'akahango nitubashaba mutukwatireho. Ogu naagira ngu ahari Murago Heart Institute ahu omwereere ogu asindikirwe kujanjabirwa, ekikye munonga nayetengyesa sente ezirikuhingura miriyoni 30. Kusigikira aha mbeera ya Baby wa Katusiime Catherine ei aine, ebintu by'emitima nk'omumanyire obaika Murago okwo bisakumaraho esente ezikuhingura na miriyoni asatu ahabw'okuba obu ogenda ei Murago okwo, Babanza nibakebera kimu kurora kimu kikizibu kenyini eki aina. So ekizibu kyaye hali kija kuba nikinganiza esente baija kuba nibakora ki nibetaaga. Aba obwahati nibashaba abanyambabazi okubakwatiraho kandi owaakubaasa kuba aine obuyambi bwona naabaasa kubahikirira aha simu eya nooti 762 36 36 52 eri omu maziina ga Amanya Mark. Amakuru aga gashakwa Thomas Tumwebaze. Nitwongyera kwebaza abantu mwena abarikugumizamu murikukwatiraho abantu abu turikureeta aha mbeho. Reka tuhumireho tugaruka n'agandi amakuru. Kurataho nigakuhikibwaho. Movit All Day Toothpaste meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. Agarikukurataho, aba European Union bahaireyo miriyoni munaana za Euro okurwanisa oburwaire bwa Ebola omu Uganda, Hoima City. Kandi tubongera kuterera abantu akaire kanu tukaba turi burindaara. Agarikukurataho gaaba nigakuhikibwaho. Movit All Day Toothpaste meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. Zi aha by'obwegyese nibikuhikibwaho. Kitagata Farm Institute. Amaziina, Muheereza Amon, Manager Hawkers Sacco, Orikundeeba omuzaire, ninkwijutsya ngu omwana nayenda kugaruka aha ishomero. Obundi nooba oine abaana barikurenga ahari omwe. Gyezaho omu weeks ezi akasente aku oraakwate kadipozitinge aha akawunti yaawe kikuhwere kugira ngu obwire bwaza kuhika obe oine sente ezahikire ezirikumara aha akawunti yaawe otware abaana omu bwire babaase kukwatanisa n'abandi aha ishomero. Obuhabuzi aha by'obwegyese bwaba nibukuhikibwaho. Kitagata Farm Institute. At Kitagata Farm Institute, we offer practical, hands-on training in modern agriculture. Are you in panic or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. At Finns Medical University, we offer online postgraduate diploma in medical education, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MBCHB, Bachelor of Pharmacy, Bachelor of Medical Laboratory Technology, among others, Diploma in Clinical Medicine and Community Health, Diploma in Medical Laboratory Technology, among others, and certificate programs. Finns Medical University, a chartered medical university in East Africa and is located in Fort Portal. Apply now for the March or July August intakes. Visit our offices or apply online on our website or contact us for details. Finns Medical University, saving lives, our passion. Tandika eizooba ryawe na ABC Dent narishi Fresh Up Fluoride Toothpaste ogire akasheko eizooba ryona. Omubazi gw'amaino ogwatongoziibwe aha mutindo gw'ensi yoona kandi gukahangura omudaari gwa People's Choice and East Africa Award. Nigukuuma akahoho k'omu kanwa karungi, gweza amaino, gwita ekikooko ky'omu maino kandi gugazibira okurwara. Kozesa ABC Dent narishi Fresh Up omu birengo bitari bimwe na bimwe ebirimu White Gel, Herbal Mint Gel hamwe na Red Gel. Buri ka box ka ABC Dent narishi Fresh Up noshangamu brush y'amaino eya busha. Gushangye omu maduuka goona omu ihanga na burengyerwa-izooba bwa Africa. Tunga ABC Dent narishi Fresh Up ahabw'akasheko akakusingayo. Manager, ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara ka batakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma, tugumisirize eshaaha nka ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe eshaaha mushanju. Tuhikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ayi bambe ninkorera. Ayi Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Bargain Nursery and Primary School, eishomero rya day na boarding ahabw'aboojo n'abaishiki. Hati omu myaka etaano abeegi baitu basingiire ebigyezo ahaiguru munonga. Nitutungura etalanta z'abeegi omu Soccer Academy yaitu aharimu ba kooki ab'omutindo. Manya n'omu mupiira tihaine abarikutwepimamu. Otebirwe, music, dance and drama n'ebindi. Aha Bargain, emicwe n'ediini byona nitubifaho. Ebibiina n'oburaaro byona n'eby'omutindo kandi ni bihango, abaana tibarikufundirirwa. Eby'okwerinda biri ahaiguru, n'ebishare nibibaasikira abazaire emitwaro 55 ahabwa boarding. Okuhandiika abeegi hati nikugyenda omu maisho aha Bargain Nursery and Primary School Lyantonde omu town. Esimu, 07 0 3 81 94 01. Are you passionate about farming? Do you want to turn your land into a successful and profitable venture? Then your journey begins at Chitagata Farm Institute. At Chitagata Farm Institute, we offer practical, hands on training in modern agriculture. You will learn real farming skills through activities like fishing, cattle keeping, goat and sheep rearing, piggery, beekeeping or apiary, among others. We also train you in crop production such as banana growing, vegetable farming, and coffee farming, as well as urban farming for those with small spaces. You will gain knowledge in agro processing, helping you add value to your farm products and increase your income. We are welcoming students for the 2026 intake and registration is ongoing. For more information, please call us on 0772 247488. Hays Recruitment Experts Jobs Abroad Kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukyenda abantu baingi, abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki, emyaka 21 okuhitsya ahari 45 okukorera aha kishaayi ky'enyonyi Dubai emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides na Aircraft Cleaners. Hays Recruitment niyo kampuni esingire ezindi zoona omu Africa okuheereza emirimo ey'obujunaanizibwa. Omwaka ogu tuherize okwehandiikisa n'okwabusha, free registration, aha mataagi gaitu goona. Esimu, 074 1 2 3 4 5 6 nainga 07 4 4 4 4 5 5 5 5. Oriroota omurungi n'obwire bw'okwimuka Ekiro kisisire kiire gye Rosform n'empa akasheshe karungi Farasi ya Rospring na Rosform egi ni BT. Tokuhurra obusaasi mu kasheeshe Nikukumasaginga omu kiro kyona. Werarire nk'omwereere n'omufaratsi gw'omutindo. Kandi niguhangaara. Omugongo, omubiri ogurikushaasha, okubyama gye, kigambe bakuhe eki orikwenda. Rosform, ensi y'ebirooto birungi. Kurukayo omu kahuumuro, ab'ekigombe ekirikugaita amahanga g'omukago gwa Buraaya ekya European Union bahaireyo miriyoni munaana eza Euro okushagika ehuuru y'okurwanisa oburwaire bwa Ebola obubarukireho omu Uganda. Ebi byagambwa Ambasada wa European Union omu Uganda, His Excellency Jan Sadek. Ebiro 17 okwezi oku, disiturikiti ya Hoima ekarangirira nk'oku yaatungire omuntu omwe orikuteekateekwaho kuba yaabaire arwaire oburwaire bwa Ebola ey'ekika kya Bundibugyo bwanyima y'ekitongore ky'eby'amagara okuhamya nk'oku Ebola yaabaire ebarukireho omu Uganda ahabw'omukongo owashangirwe afeereire omu Uganda. Okurugiirira ahari Dokita Lawrence, omushaija w'emyaka 51 bakamwiha omu irwariro rya Lunga omu disiturikiti ya Hoima Baamutwara aha irwariro rya Hoima Regional Referral Hospital beitu bakamukyebera baashanga ataine Ebola. Twafunaho omuntu akuzooka aine oburorwaho obwa Ebola naruga omu kyaro kya Arunga, omusaija w'emyaka ataano anyakukora emirimo yaye ha mwaro ogwo gwa Arunga na muno natiika emigugu ha motoka na amaato. So omusaija onu tukamureeta ahairwariro rya General Referral Hospital omu isolation unit nambara aikaire narindibwa na sample zatwarwa Kampala mu lab kuraba bazikebera. So rwebagyo tufunirege amakuru amarungi sample zigarukirege kandi zitaina oburwaire ziri negative. Tumusiime naagira ngu bataireho tiimu y'abashaho abakugu Okugumizamu nibashomesa abantu emiringo y'okwerinda oburwaire bwa Ebola erikureeta okujwa eshagama buri kaina k'omubiri. Tugenda omu maiso n'okushomesa abantu kuraba omu mikutu erikwahukana, omu basaho baitu n'omu marwaro. ha burwaire bunu, omuringo gw'okubwetangira kandi tukongera kuteerera abantu akaire kanu twikare turi burindaara twehare kukwata abantu mu ngaro n'okuba n'okubakwataho omuringo gwona habwokuba akahuka kanu k'Ebola karuga nambali omuntu kaine kugenda nambali atakaine okuraba mu kukwata nandiki contact. And also a flexible mechanism of 1 million euros that can be used by the Ugandan Red Cross as well. So we are, we are already activating our resources and hopefully we shall together of course with the important Ugandan response we are hopeful that the situation can come under control here in, in Uganda. Hati, Ambasada w'ekigombe ky'amahanga ga Buraaya omu Uganda, His Excellency Jan Sadek arikugambaho n'abanyamakuru yaagamba ngu bahaireyo miriyoni munaana za Euro okurabira omu International Red Cross okushagika Uganda okurwanisa Ebola. This is of course something that we are following carefully with some concern, but we are also supporting the Ugandan response. We have just decided about an 8 million euro support through the International Red Cross to help on health aspects, surveillance, border crossings and so on. Ambasada Jan Sadek ari hamwe na ba ambasada b'amahanga mukaaga agarimu Denmark, France, Ireland, The Netherlands, Sweden hamwe na Australia batayayiire ekicweka kya Albertine okureeba embeera y'okutimba amajuta okwetwariize abantu ba Bunyoro omu kubakutuura n'okubabonabonesa. Your Excellencies, allow me to set out six tracks where Hoima City will respectfully invite European partnership. Each one maps directly onto European Union priorities, and each one is supported by readiness on our side in terms of land, in terms of institutions, political will, and the willing population. As we welcome you today, the spirit of friendship and diplomacy, we humbly and respectfully renew our appeal for collaboration in tracing, documentation, restoration, and possible return of the cultural artifacts and heritage objects taken from the Bunyoro Kingdom during the colonial era and the Kabalega Wars. Gashakwa Nuwagaba Ambrose Katoto omuri Hoima. Webare Nuwagaba Ambrose Katoto. Rdc wa Kamwenge n'abeebembezi abandi baakiire ebitaara eby'okutunguura emirimo erikukorwa omu kiro kyete Night Economy kandi n'okunyweza eby'okwerinda ebirikumanywa nka Security Lights. Ebi nibiija kuteebwa omu street zitari zimwe na zimwe omu tauni ya Kamwenge. Okwakiira ebitaara ebya Security Light kubaire aha mbuga nkuru za disiturikiti ya Kamwenge kandi hoona rdc ajumirire abeebembezi okwetantara okutamu emikono baaba barikutaho omuganda okutunguura etawuni. It has been a challenge, I must mention and even leaders are aware that the absence of security lights in our major streets in Kamwenge town have seriously been compromising the security of the area. So I think the question of insecurity, the question of night attacks, house breaking, vandalism around the town is properly answered. Ebitaara eby'okuhwera etawuni egi nibingana 12 kandi rdc n'abeebembezi babandize kutaho orukiiko n'abatuura okubashaba okushwijuma emirimo y'okubyara ebitaara oku erikwija kutwazibwa. Like you have mentioned that you are set and ready, the week has just begun. Before end of this week, I want to believe that our streets will be lighted. Because we have already brought the donation and there is a no need for us to wait. Kyonka ahabw'okugira ninkunda ekyanga ky'owaitu, ninkunda omuka, tinkubaasa kwebembera abantu nkabagira mukwatireho owaanyu ahi mukuruga ntakakikozire. So naatandikira n'omuka, tindetsire ebitaara byonka, ndetsire na kalavati z'okukora orutindo orwabaire rwacwekire, kalavati 16. Ebitaara ebi bimazireho miriyoni 40 kandi baine amatsiko ngu nibiija kwongyera aha ntunguuka. Niinyongye kushaba n'aba Kamwenge Town Council, mukubanza ebitara mukaba mwabitiire, kwonka hati ababyikiriize mubyakiire, ebi tibikirimu politics. Oburo tukaburugamu, reka tubyakiire twihemu omwirima n'ebindi n'ebindi. Naitwe abandi mutwendese, na nanye naaba ninza ow'ondiijo omuntu naaba nimushaba abaase kureeta aine omuhimbo ndikumanya nti yaakireeta tubanze kubanza kumuhandiikisa amabaruha n'okumuteera ahansi. Ebitaara ebi nibyambaho n'abarikukora bizinesi nibaba nibenda ekyererezi ekirikumara na munonga obwire bw'omwebazo. Kandi abaire yaatuhaireho na karuvatisi eziri ahansi omu saruti owa former Mayor Komanda Geoffrey ahansi aho waaba noyambuka orikuza Kamwenge Village. Abeebembezi nibagira ngu omurimo gw'okubyara ebitaara ebi nigwija kutandika baheza kumanya gye emyanya omu biine kubyarwa. Gashakwa Anthony Atwine. Webare Anthony Atwine. Father Godwin Tumuhiirwe yashaba abebembezi ba Buhweju okuba abesigwa kandi n'obutaija kwebwa abantu aba batoraine okuza omu bwebembezi. Father Godwin ebi yabigambira aha mukoro ogw'okwakiira kandi n'okusiima kwa Honarebo Zadok Mutekanga bwanyima y'okurahira nka MP wa Buhweju. Omukoro gw'okwakiira Honarebo Zadoka Mutekanga oheerize kurahira nka MP wa Buhweju County gwakorerwa aha kishaayi kya Katara kandi gwatandika n'ekitambiro kya misa ekyayebemberwa Father Godwin Tumuhiirwe orubwana mukuru wa Kashorero Parish omuri Buhweju hamwe n'omuhwezi we Father Erasmus Nagasha. Father Godwin Bwana Mukuru omu kwegyesa kwe yaashaba Zadock Mutekanga oheerize kurahira nka MP wa Buhweju County hamwe n'abeebembezi ba Buhweju okuba abeesigwa kandi ngu bashakire abantu abaabatoraine. Ahabw'okwakiira omwe omuriitwe okushanga ari aha, kandi nawe naabaasa kuruga omuriitwe, ogwo akuzire naitwe, agyende okwo atushakire kandi agaruke omuriitwe okutuheereza. Okwo n'okushemererwa kwaitu omu nsi. Kwonka eki ndikubeetera okukiraho bantu ba Ruhanga mwe, nikwo kugira ngu buri muntu omurimo ogu oraakore omuri egi nsi, ogume noomanya ngu hariho obunaku bw'okwanjura. Accountability n'ekintu kikuru munonga. Kandi Father Godwin yaayongyera yaashaba abanyadiini boona okukwatanisa n'ab'eby'obutegyeki ngu ahabw'okuba ediini tokaagijwangurira n'eby'obutegyeki. Bantu ba Ruhanga mwe, Hariho ekirikwetwa gavumenti hamwe na n'ediini. Ebyo n'ebintu bibiri ebirikukorera omu bwire bumwe. Eky'okureeberaho, ndi omwebembezi w'abantu ahabw'ediini Katurika kandi ninkorera ahansi ya gavumenti. So abeebembezi b'enyikiriza zoona nitwetenga okuhurira gavumenti tukwatanise n'abeebembezi ba gavumenti. Abanyabuhweju baashaba Purezidenti Museveni okubakorera oruguuto rwabo rwa koolaasi oru yaabaraganiise ngu ahabw'okuba eki yaabashabire bakakimukorera okutoorana owa nrm. Kandi obu nkuza kugamba n'omukuru, omukuru tibagamba nawe batairemu engofiiri. Ebi n'ebigambo ningamba na Purezidenti Museveni mukuru w'eihanga eri. Tutwire tunagirwe enyima abanyabuhweju ahabw'okuteerera abantu batari ba nrm. Okaturaganisa koransi omuri Buhweju eyamara emyaka n'ebyanda, aha murundi ogu twaba nitukushaba Mister President ngu otwimukize amaisho kandi otuheereze koransi Buhweju yaitu eyengyengyete kandi egyende omu maisho. Kyankwanzi bakangira ngu akatebe ka Buhweju County kakaba katwire karimu busha, bakaba bataine kukazamu. Ijo tukaza aha kurahira kwa Purezidenti bakagira ngu omu bwire nk'obwo okurahira akatebe aka Buhweju County kakaba kaguma karimu busha n'ebindi n'ebindi. Kwonka niinyenda kubahamiza ngu ahabw'amaani gaanyu n'ogwo ari ahaiguru, Akatebe tikaakigaruka kuzamu busha, niinyija kuba ndiho, niinyija kukashutamamu, ninkiijuza. Wareeba amashanyarazi gatari garwankondo ag'okuza owaawe, obu n'obusaasi bwangye nawe bukusya sebo na nyabo. Gari k'ebukiro gashuuma owa Simoni aka akacweka gareetwa aha, gagire gati gaze ka Nyakahanga. Ku guraabe omugisha gaabaho, iwe waaba otakikozire, emyaka etaano yaaho, goho, goho. Niinyenda kubahamiza ngu ebyo byona twabigambire n'obu Purezidenti naahikireyo naabigambire. Buhweju County ebaire neyebemberwa Mwijukye Francis aha tiketi ya FDC okumara encuro ibiri okuhitsya obwa hati obwetwirwe Zadock Mutekanga owa nrm. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire. Webare Evans Taremwa reka tuhumireho nitugaruka n'agandi. Kuruga mu nshozi za Kinkiizi n'eitaka ry'orwezo erya Kanungu, habaireho enteekateeka y'amaani eyatandikirweho abantu abaine omwete gw'okwetunguura. Ti ndiijo, ni Kinkiizi Development Finance Services, Kidefisa Sacco Limited. Yaaba ori omuhingi, omushuubuzi nainga omuzaire oyerekyereire ebiro by'omumaisho, turakuha entandikiro y'okwetunguura kurabira muri za looni zaitu nk'obuhingi n'oburiisa, kapito y'obushuubuzi, bodaboda, school fees, amaka n'ezindi nyingi hamwe n'ezindi nyingi aha magoba agakyendeziibweho. Twine accounts nka individual, fixed deposits, school collection accounts, women empowerment accounts, joint, institutions, turi abeesigwa omu kubiikira esente zaawe. Shanga aha head office Kanungu headquarters, Kambuga, Butogota, Pungu, Kihihi na Nyamirama. Okumanya ebirakiraho, teera noti 772 61 0 5 61. Email, Kidefise Sacco. Omwore kuruga Goma ogu gutebeekanisiibwe ba Swift Initiatives Limited omu kyayi kakye ka Mbarara okutandika n'ebiro 26 eby'okwezi kwa mukaaga okuhitsya ebiro bitaano eby'okwezi kwa mushanju omwaka ogu aha main gate n'enkumi ibiri zonka n'okureeba enyamaishwa n'enkumi ibiri zonka abaana b'amashomero aha main gate eshiringi rukumi kandi okureeba enyamaishwa nazo ni rukumi zonka mbwenu ab'amakorero amahango hamwe n'amakye aba za banks telecom companies za kampuni ezikukora eby'okunywa abahingi abatungi n'abariisa abarikukora eby'emikono abarikushuubura emyenda enkaito ab'amabaara amahoteli n'abarikwosa za muchomo amashomero n'amatendekyero mwena nimwetwa mwije mureebe enyamaishwa engamiya embaraasi oruziramire obunyankogote maaya gonya n'engyeya baboon abaana mwaryamu face painting swimming pool y'abaana bouncing castles reero circus nsya y'omurembe egaari y'omwika y'abaana orikwenda kubukinga akasimu 0 7 7 2 46 86 86. And that's it for today. Till the next episode. Ulodinga like a daily bando, like a daily bando, like a daily bando. Omuliro nguwulira muli mu mutima gukankana like drums. Kalakata, kalakata, eno endongo erakusabula. Mikono free your fire, free your fire, free your fire. Mommy? Yes? At school, abalala baba ne Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bag ya daddy. Anti ku highway nga nvuga sisumagira ekyo sure. Ii, Kati nange bampakingire Psalms. Hani omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Start something new, something uplifting, something so effortless and golden. A thirst quenching burst of sweetness and malty flavor. So rich and full of memories. It's 100% taste, zero alcohol. Try it, savor it, feel it elevate every moment. Sip after sip, gulp after gulp. After all, life's about turning ordinary thrills into golden chills. Start something malty with the new Evervess Malt Apple and Pineapple. Try the burst of sweetness and malty flavor. It's 100% taste, zero alcohol. Available in a shop or supermarket near you. Evervess Malt. Make every moment golden. Evervess Malt is from the makers of Pepsi Cola in Uganda. Hati mukyara. Wanje mwami. Nomanya abaana nibagaruka y'aha kandi ebintu bikiri kubi ahabwaki otakutwara ekicweka kya fees ah'ishomero rya junior reero ezi emotoka tukazishashura bwanyima. Mwami wangye, ahabwaki tutakushashura nitukozesa momo? Niho turikutungira omugisha gw'okuhangura school fees z'omwaka gwona n'ebindi. Kwonka nabwo noobaasa kushaba looni ya fees obwo n'amashomero agakyejumbiremu nigabaasa kuhangura school van. N'amazima, singura school fees y'omwaka gwona n'ebindi bingi. Tunga bingi ahabwa MoMo na van y'eishomero ahabw'okwejumbiramu. Noobaasa n'okushaba looni eya school fees. Ekyawe, nyiga star emwe mukaaga itaano star munaana nooti hash ninga koresa MoMo app. Hamwe na ABC Feathers Sanitary Pads tokujwara bukuumi bwonka kwonka niziija hamwe n'obusingye bwingi. N'amaani g'okunyunyuta hamwe n'ebishengye bine by'obukuumi kandi n'amapapa gaazo ni maraingwa agarikukureetera okwekunda n'obusingye eizooba ryona n'ekiro. Pads ezi zikasiimwa na awadi za Burengye bw'Eizooba ya Afrika. Feathers Pads nizireetwa omu sayizi nyingi aharimu empango n'eza buriijo kandi niziija na pant liners za busha okukuyamba omu mbeera zaawe nk'omukazi. ABC Feathers Sanitary Pads, Okworoba, amaani, obusingye. Feathers Sanitary Pads, Obukuumi bw'omutaano omu bwire bw'omutaano. From 11 June to 19 July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Catch all 104 matches on four dedicated channels, live on SuperSport, only on GoTV. There's a new way to keep your breath fresh all day. Introducing Movit All Day Toothpaste, meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. And the herbal delivers natural strength for healthy, confident smiles. Choose Movit All Day Toothpaste and enjoy freshness all day. Kurukayo omu kahuumuro okurahira kwa bakansara bahabwirwe okwebembeza okurwanisa obushomankuzi n'okukora eby'entunguuka ebirikuhikira kimwe omuntu w'ahansi omu disiturikiti ya Kisoro. Bakansara 47 nibo barahira kandi bahaburwa oku baraze kwebembera abatuura. Kenneth swear in the name of Almighty God that I will give faithful service to this council and support, protect and defend the Constitution. So help me God. Aha rurengo rwa LC5, Richard Ndiana arahiire kuba LC5 wa Kisoro kandi ogwo atwire ari meeya wa Kisoro Municipality ahabw'encuro ehwire. I, Ndiana Richard, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, so help me God. Ndiana naagira ngu ayetegwire kuheereza gye abantu ba Kisoro District. We are going to concentrate on key projects which are ongoing and upcoming. I request that we will work closely with our dear members of parliament to deliver services to our people from time to time. I will be knocking at your doors, dear members of parliament, to request for your support, lobby line ministries for services to our district. Omuri ba kansara abarahira ni Eunice Baganda arikujwekyera abarema, Ntakyotugira kujwekyera aba Kirinju, Bekani Yigaba kujwekyera abarema b'abashaija, Joseph Rukema kujwekyera abashaija abahumwire emirimo na Juliet Kamusiime ow'eminyeeto abaishiki. Give faithful service to this council and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me God. Emikoro egi yaaba ekuriirwe mukuru w'abakozi omu disiturikiti ya Kisoro John Nyakahuma owajwekyera minisita w'ebyanga Raphael Magyezi. Amos Kakizimana niwe atoorainwe kuba disiturikiti sipiika kandi arabiremu ataine kihakanisa. And shall be one, the vice chairperson shall be approved by 2/3. The members of the executive shall be approved by majority. What does the majority mean? If we are 47, we are 46. I need to see 24. Eh? 24 councillors approving members of what? DEC. So let's, even if it goes back, I want you to be sincere and select some of you. You again make what? Yes. I really want to be sincere to you. Bwanyima Amos ayebembeire orukiiko rwa bakansara batoorana Gad Gakara okuba Deputy Speaker. Bakansara bagaruka bahinguza Joseph Rukema okuba omuhwezi wa Chairman LC5 bwanyima ya bakansara okwanga Pamela Nyiraguhirwa ngu ahabw'okuba atashomire. Then do you have anyone rejecting Honorable Pamela? Yes. Service to this council and support and uphold the constituents of the Constitution of the Republic of Uganda by as law, so help me God. I, Nyiragwirwa Pamela, swear in the name of the Almighty God that I will give faithfully service to this council and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Gashakwa Keita tuzarirwe. Bareke tuzarirwe. Ab'ekitongore ky'ebiragiro n'engenderwaho y'ihanga bahira aba Bunyoro office ay'omutonganirizi wa gavumenti n'ekigyendererwa ky'okutaho orutindo omu buheereza bw'ebiragiro n'oburinganiza omu bantu aba Bunyoro. Ofiisi y'omutonganirizi wa gavumenti eyibahire abantu ba Bunyoro neshanga omu rurembo rwa Hoima, kandi egi neeza kuba neheereza amagezi omu biragiro, omu kushuganisa abantu, okuyamba omu kuhangaho ebiragiro, okuyamba omu kukora oburagwa n'enshonga ezindi ezirikwetaaga obuhabuzi bw'omutonganirizi wa gavumenti. My Lord, your worship, the accounting officers present, the RCC, members of the allied institutions, you're all welcome to this day. This is a day that the Lord has made. I give the analogy of a birth of a child. It is how we feel about the birth of a new child. Omuhwezi wa Solicitor General Charles Ouma oyebembiire okwiguraho ofiisi egi omu butongore agizire ngu ekigyendererwa n'okutaho orutindo omu buheereza bw'ebiragiro n'oburinganiza omu bantu ba Bunyoro. For the very good work that you have done, and we hope that it should be quite a bit of a relief to you. It gives you time to review your files, the ones that you're left with, much more, and dedicate more diligence to those that you're left with. Continue serving the people of Toro and Acholi. Thank you very much. We have about 47 cases involving the Office of the Attorney General. And these cases are cases that were also having NFA and UN, U, U, the Road Fund involved, the UNRA. Omuramuzi wa kooti enkuru eya Hoima, Opien Vincent, atangiriire ofiisi egi arikugira ngu neija kuhwera abantu b'obutoosha. We have over 5,000 people involved, more especially on the compensation related cases. We had a discussion with Isaac and with the assistant registrar that we need to do something fast enough and make people feel the impact of the presence of the Office of Attorney General in Hoima. Omuhikirwa w'obukama bwa Bunyoro Andrew Byakutaaga ojwekiirwe Alex Katusabe asiimire gavumenti ahabw'okubateekateekaho ngu ahabw'okuba ofiisi egi neija kuhwera abantu ba Bunyoro omu kumanya ebiragiro. Account for 13,343 pending cases, representing approximately 31.47% of all pending cases in the High Court circuits nationwide. However, the situation within our region is even more significant than the national average. For long, we have been, as government, finding challenges, especially local governments, in accessing services of the Solicitor General being our lawyer at the countryside and in local governments. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto. Omuganda amakuru abashuubuzi abarikukorera omu tauni kanso y'Isingiro boorekire obutashemererwa ahabw'okuba omushoro ogu barikuha tauni kanso tigwine eki gurikubakorera. Abashuubuzi okwetomboitera emishoro n'obu babaire nibabuganaho abakuru okuruga omu kitongore kya CEAT in Uganda ekyakwatsiibwe obujunaanizibwa kushomesa n'okureeba emishoro ahu abashuubuzi barikugira ngu tiharimu buringaaniza omu kubagyerekyera emishoro kandi abamwe nibagira ngu nibabashashuza kabiri. Kwonka Manya ahabwaki imwe nk'aba tauni kanso mutarikuguma mukatweta mukatworeka oku mwakutugyereka emishoro? Na mwaherize kugyereka emishoro ahabwaki mutakutweta mukatubugana mukatushoboorora emishoro egyo ahabwaki mutugyerekire nyingi? Kwonka kitakutangaaza Tendara agaruka ayenda ngu eizooba eryo abahooze. Bagyezaho bamworeka na layisensi kwonka ayanga abaihaho ez'okugira ki ez'empoozi. Mbwenu ningira ngu nabo ba Tendara muregiretinge amaani gaabo nibaba baine amaani maingi aha izooba eryo. Nga ekitureese kwe kuraba engeri abawi b'omusolo n'abakulembeze bwe bayinza okukwatagana okulaba nti abawi b'omusolo emisolo gyabwe bagiwa kurungi. Hoona abashuubuzi bongyeire bagira ngu n'obu baraabe nibashashura emishoro, kasasiro ziraariire kubakingira aha miryango kandi baine n'ekizibu ky'obutagira security light. Town Clerk n'abakuru bagyenzi baabo. Twaheza omu mwanya guriya turiyo nituza omu myaka 20. Nituhoora buri izooba. Nimpamya omu myaka ei tuherize, meeya nookimanya, n'omwami Mwesigye chairman w'abasuubuzi naakimanya. Kwonka waahika owaitu, omwirima n'ogw'okutuhiza. Omu tauni yangye omu, abantu nibarwana ahabwa kasasiro. Ahabw'enki noogisuka owangye? Ahabw'enki noogiteeka oku? Mumwe muteeke kasasiro mugikunganye mugitware. Taine n'omwanya gw'okugitamu. Kwonka nsaasa munonga, tauni kanso eine ebimotoka. Tinkareebaga ekimotoka eizooba na rimwe kikuyora kasasiro omuri Mabona kandi tukuha emisoro. Nyebuuza, nikigyendererwa ki? Niinyenda kubashoboorora ekintu kimwe. Obwire obwire tubaire nitukozesa sisitimu y'okushorooza omushoro ei barikweta E-Grave. Hati bahindwireho twena baatuta ei barikweta IRAS, eriya gavumenti ekagiihaho. So mbaire naafunire kompureyinti egyo kwonka omu rugambo benyini abantu tibaakiizire akungira ati nanka bamugyerekyeire ezi esente n'ogu bamugyerekyere ezi. Aba baraganiise ngu streets ezitariho ebitaara nibaija kubitaho omu bwire butari bwa hare, Gashakwa Ruth Nuwamanya. Omu makuru ag'eby'emizaano, tiimu y'eishomero erya Amus College School okuruga Teso niyo yaasingura empaka z'omupiira gw'ebigyere ez'aboojo ez'amashomero ga siniya aga Uganda yoona bwanyima y'okusinga eya Bukedea Comprehensive na goolo emwe ahari busha omu finals ezazaanwa eriizooba ahari Lira Town College omuri Lira. Shahir of jersey 5, Wanyama Simon, jersey number 9. College Tororo. Now you can hand over the trophy. Omuganda amakuru g'eby'emizaano abazaani b'eishomero erya Oxford Modern School n'omuri Biguri batandikire kwetebeekanisiza empaka za Odilo n'ekigyendererwa ky'okushwekera disiturikiti ya Kamwenge aha rurengo rwa Region. Aba aba bazaaniiremu na tiimu ya Kahungye Academy abasingire aha goolo ibiri ahari emwe n'omuzaano gw'omukago oguzaaniirwe aha kishaayi ekya Kyabenda Primary School. Modern School FC. Hati itwe engyeri ei twandizaana omupiira gwaitu, omupiira gwa gubonire nangwa gwaba gutarimu buzibu. Twazaana gye kandi twazaana nk'oku baabaire batwegyesa omupiira. Kwonka n'obu baatuteera twine amatsiko ngu ondiijo ogundi omupiira oguraazeho nitubaasa kubateera. Omupiira kuza kubateera oba kubasinga twarugamu twatamu amaani maingi. Haza tukozire zowe eramara buri baraza mpaka Kyamukaaga twazowe eshaaha kihango. Kusigikiirira nyowe nka kooki, ekirungi ninkokinga Kahunge Town Council ey'abakuru kandi nyongyera nkokinga n'aba abaana bato. So nshangire abaana bato nibarahuka kukira abakuru. Nibagyeta FUFA, FUFA Primary Football Games. Ninga shi ezi barikweta Odilo Games. Kandi ezi empaka zirikwenda kuba eza Nationals zirikwenda kuba ahari zirikwenda kuba Tororo. So kandi niinyenda kuhamiza nti itwe nka Oxford Modern School Buguri ku twaregisitaringire omu Odilo Games on district level twashanga aritwe twaregisitaringire twenka so twakorofayinga onu regionals. So. Webareho kuba omureebi murungi ow'amakuru agacencwire wanaga kusyo na abantu Mbabazi Charity na Lois Gava. Nitwenda kukwendeza omwebazyo murungi agandi gategyereze nyenkyakare omu bwihangwe na n'agacencwire. Oraare kurungi. Eshaaha zaaba ishatu z'ekiro na. When you don't use MoMo, you get insulted by strangers. Save yourself from insults. Use the MoMo app or dial star 165 star 3 hash to pay and enjoy zero charges below 5K. That's the power of MoMo.